Nurut sama bapak. Dan sama jangan lupa subrek. Oke. Depan tuh bisa Ulah bareng ngomong. itu tripodnya Enak loh. Jadi tapi saya apa? Jadi nggak bisa berdiri. Yes, namanya udah pengen diurut katanya. Mau apa? Musiknya ya Latif. Rekam. Sama kedepan. Hah? Sama kedepan. Kerap. Woi. Enak loh. Elangi itu sih. Enak loh. Jadi nggak bisa jalan. Ini tuh mah dia. jadi ketempok kabeh tuh belanja. Mau ulah aja nih jalur doang. Jalurnya doang. Ketempok. Enak loh. Jadi udah makan ya Pak? Sama bakso. Jadi doang saya potong wae olahnya jalur doang. Udah minum obat ya Pak? Udah minum obat ya Pak?
Bapak. Iya. Ditarik. Erik kenapa tarik? Kenapa kau tarik? Satu lagi. Mama, aku tidur. Mama tadi tuh kali ya karangan bapak. Sama Bapak. Aku balik nih Nangkara. Ya. Rentang. Dekat maka dia. Berapa menit? Ya. Nah ya net, tit menit net. 10 menit. Oh iya. Agak 7. 7. Bapak, aku mau lihat YouTube ya, Pak. Urut. Bapak, entar buruk. Judulnya trik cara memijat anak yang gak nangis. Mantap. Mantap. Habis Mantap. jahar, Mantap. habis makan, kita makan nasi deh. Kan bahasa. Hmm. Jangan Apa lupa. ada? Gini. Halo guys. Halo guys. Halo ngomong. Halo guys. Jangan lupa. Ya, Sono, jangan lupa. jangan lupa Di subrek. di-subscribe. Ini contohnya. Satu lagi coba. Nih sendiri ngomong. Ngomong nih. Sono ngomong. Mama. Halo guys. Halo guys. Jangan lupa. Jangan lupa Subrek. subscribe. Coba ngomong sendiri. Sono. Ngomong. Apa? Kayak tadi sama. Halo guys. Halo guys. Terus. Bergerak kaki.
10. 10 menit. Siapa? Edit kan. Kayaknya tek-tek. Jangan-jangan posisi kayak 15 menit lah. tek-tek-tek. Siapa? Tek-tek-tek. Iya lagi. Mau carikan email ini doang.